Dicicipin di sini apa bos? Nih saya cicipin nih bos. Nah ini bersih steril ya. Seger bos. Waduh saya senengan lagi kok. Insya Allah bendang mari bos. Ini untuk gambar kambingnya yang sedang pilek ya. Tuh bisa dilihat ya teman-teman. Hidungnya sudah meler kental itu pileknya. Nah, karena dampak pergantian cuaca musim pancaroba ini ya bos. Itu artis pendatang baru di kandang pink sama ini masih cempe soalnya ya bos. Jadi malah watuk barang ya. Nanti kita obati, untuk obat batuknya juga insya Allah obat yang sangat manjur yang sering saya gunakan ya bos. Ben watuk rapopo ini. Jadi udah pilek campur batuk kambing ini. Tuh kambing pang gembel. Yang lain pada makan. Nah itu yang kemarin sakit mata ya bos. Tuh kita bisa lihat nih. Kalau dikira saya ngapusi sampean atau bohong. Ini yang kemarin sakit mata bandotnya ya. Ini 3 jam udah sembuh ini untuk matanya kemarin saya obati. Tuh. Kelihatan nggak matanya teman-teman? Ya bagus ya. Tuh, untuk matanya sudah bening. Hanya 3 jam itu kemarin saya obati sudah sembuh. Alhamdulillah. Nih kita lihat yang sebelah sini. Nah malah kabur ya bos. Tuh. Insya Allah untuk pengobatan kambing saya real ya bos, tidak merekayasa. Karena yang saya obati memang berdasarkan fakta yang terjadi dengan artis-artis di kandang pink ini bos. Sekarang kita untuk mengobati kambing batuk pileknya bos. Wis mengguk-mengguk wae kayak pedus sih. Langganan untuk kambing pilek itu sudah hal yang biasa. Ini yang disiapkan ini bos ya, lap. Jadi lapnya itu tidak usah yang bagus, sedikit aja seperti ini. Intinya yang bersih. Ini yang pertama kita lap untuk ingusnya. Nah dipencet bos ya. Nek dipitet kan ingusnya ini umbele metu kabeh bos. Tuh. Kita bersihkan dulu bagian hidungnya. Permasalahannya lap ini langsung dibuang bos, makanya jangan yang bagus-bagus. Jadi cukup sedikit, yang penting bersih. Ini sudah beres, dibuang ya bos. Nah untuk yang selanjutnya ini bos. Ini untuk kambing pileknya dulu, yang batuknya nanti bos. Setelah kambing yang pilek ya. Ini balsem. Balsem ya bos. Kenapa menggunakan balsem? Karena supaya ingusnya ini lebih cepat mengental, biar tidak cair terus. Kalau ingusnya sudah kental, itu akan cepat sembuhnya. Kita gunakan balsem secukupnya, kira-kira ya bos. Jadi tidak ada takaran atau dosisnya kalau untuk pemberian balsem. Kira-kira sak doletan nih, saidik wae ngene iki bos. Ini kita berikan bagian kanan kiri dari hidung kambing. Hidungnya ini bos ya. Bukan dimakan kan, tapi dikasih hidungnya. Nah ini. Hidung bawah. Nah, sama hidung atas seperti ini. Biar semeriwing, dia ngeplong nyantinya. Jadi napasnya tidak bumpet sama ingus. Kalau orang pilek itu juga kan plong jadinya napasnya kalau dikasih balsem. Ini berdasarkan cara saya kalau saya lagi pilek sendiri bos. Tuh ingusnya di dalam masih ketinggalan dikit, tidak apa-apa. Ini untuk balsemnya. Untuk kambing yang pilek saya menggunakan ultraflu bos, seperti biasa untuk penyembuhan dari dalamnya biar cepat sembuh.
Ini kemarin sudah saya kasih ini bos. Ini, ya. Jadi hari ini tidak saya kasih karena hari ini mau saya obati untuk batuknya. Ini kemarin sudah saya kasih, makanya ini sudah kental ya bos. Memang kalau untuk kambing yang pilek itu tidak bisa seminggu atau 2 minggu sembuh bos ya, terkadang agak lama bos. Mudah-mudahan 2 minggu lah akan segera sembuh. Untuk ultraflu nya ini sampean bisa pakai pisang ya, ataupun pakai air dicekokin. Ultraflu nya 1 ya bos. Kalau hari ini dikasih, besok jangan dikasih. Permasalahannya reaksi obatnya untuk besok itu masih bereaksi. Minimal 3 hari ke depan kalau mau dikasih lagi 1 kapsul untuk 1 ekor kambing. Nah, kalau pemberian balsemnya ini bisa dilakukan pagi sore tidak bermasalah, biar cepat sembuh. Masalahnya kalau ingusnya membumpeti bos, itu bisa fatal bos. Si cempe terkadang bisa mengalami ketewasan kalau sampai hidungnya mampet. Itu sering terjadi. Ini untuk obat pilek ya bos. Sekarang untuk mengobati batuknya. Untuk batuknya ini kamu ini dulu minggir, aduh mancal-mancal ya bos. Ambil obatnya dulu. Ini sudah hilang 1, ini sudah diminum sama anak lanang saya ini tinggal 5. Pastikan kalau sampean beli masih dalam keadaan segel tertutup ya, rapat ya untuk segelnya. Jangan sampai segel yang sudah dibuka. Ini kita ambil 1. Ini stok ini bos. Stok di kandang supaya tidak bolak-balik untuk membeli. Ini larutan cap kaki 3. Kalau di tempat sampean tidak ada ya bisa gunakan merek yang lain seperti apa Segar, apa yang lainnya. Intinya air untuk mengobati panas dalam ini ya teman-teman. Sekarang kita campur untuk bahan yang selanjutnya. Gelempang ya bos. Ini yang masih tersegel ya. Karena untuk kambing yang batuk itu dikarenakan kambing yang mengalami tenggorokannya gatel. Jadi radang tenggorokan. Karena tenggorokannya kering, jadinya kambing itu sering batuk-batuk. Kalau menurut saya, biasanya disebabkan dari pemberian pakan juga bisa bos. Dari pakan yang adanya telur semut ya, ataupun rambanan. Tapi untuk kambing yang batuk kebanyakan itu untuk kambing yang pakan rambanan. Kalau yang pakan rumput tidak terlalu mengalami batuk biasanya bos. Ini untuk larutannya ya bos. Untuk 1 ekor kambing kita berikan separuh. Jadi 1 ini kita jadiin 2. Ini sudah saya siapkan juga ini gelasnya. Karena mau saya bagi 2. Nah, bos. Ini bagi 2. Bukan hanya ini bos. Ini kita tambah pakai adem sari. Nah, kok tambahannya sama adem sari? Ya, tidak apa-apa, aman. Buat sampean juga ya, kalau ada keluarganya yang mengalami batuk tidak sembuh-sembuh, sudah dikerokin, sudah diurutin, tapi tidak sembuh juga untuk batuknya, sampean bisa menggunakan cara ini. Aman bos, karena air larutan ini tidak menyebabkan terjadinya keracunan kalau dicampur dengan ini ya. Saya juga solusinya pakai ini. Kalau saya lagi batuk nggak sembuh-sembuh sampai bulan-bulanan, udah diurutin tidak kecetit. Tadinya saya pikir kecetit ya bos, keseleo, tapi nggak sembuh-sembuh, udah dikerokin takutnya masuk angin. Nah,
setelah minum ramuan seperti ini, alhamdulillah sembuh, bos. Jadi bukan hanya untuk kambing, karena ini biasanya bukan saya berikan untuk kambing, tapi untuk diri saya sendiri, bos. Ini, bos. Apa? Adem sari, kelihatan nggak ini? Adem sari lah intinya ya. Ini kita berikan kira-kira separuh juga, bos ya. Separuh. Jadi kita bagi dua kalau untuk kambing. Kalau untuk kita, buat kita sendiri, ini satu botol ini, bos ya. Ini adem sarinya satu. Jadi larutan ini untuk airnya, bukan menggunakan air biasa. Airnya menggunakan air larutan ini. Kalau saya, bos, aman, bos, tidak bermasalah terjadinya keracunan. Kalau terjadi keracunan mungkin saya sudah tidak bisa menyiarkan di sini, bos, karena bukan hanya sekali atau dua kali, sudah bertahun-tahun ini, bos, sejak adanya ini. Karena itu penemuan baru menurut saya. Ini kita kocok dulu, bos ya, biar kita diamkan dulu, bos, biar busanya campur rata ini ya. Udah kira-kira lama dibuka. Dicicipin di sini apa, bos? Nih saya cicipin nih, bos. Nah ini bersih, steril ya. Seger, bos. Waduh, saya senengan lagi kok. Insya Allah bendang mari, bos. Tuh kotor kabeh celonone, bos. Waduh, si keroncalan. Nah, ini untuk mengobati batuk pada kambing ya. Jadi teman-teman, ini sekarang kita berikan, besok tidak usah, nanti 2 hari ke depan atau 3 hari, yang sisanya setengahnya ini kita berikan lagi. Insya Allah 2 kali saja, bos, sudah cukup kalau untuk kambing. Jadi, kalau untuk kambing yang hamil, saya tidak tahu ya, bos, aman apa tidak. Permasalahannya saya belum pernah mencoba untuk kambing yang hamil. Jadi kalau kira-kira sampean sanksi untuk kambing yang hamil, ya lebih baik ditunda untuk pemberian obat batuknya. Jadi nunggu saat sudah melahirkan. Saat kambing sedang pilek, jangan dikasih minum ya. Hindari rumput yang basah juga supaya pileknya cepat sembuh ya. Untuk rambanan yang mengandung cabuk juga harus dihindari. Cabuk itu putih, bos. Jadi rambanan yang ada putih-putihnya itu biasanya di daun singkong, terus di daun itu apa namanya, waru ya, daun jambu biji itu banyak. Kalau dari rambanan itu banyak bisa menyebabkan kambing kita batuk. Kalau tidak diobati nantinya bisa menjadi batuk yang menaun, bos. Tidak sembuh-sembuh sampai tua menjadi indukan, kasihan ya, bos. Itu yang bisa saya sampaikan, bos ya. Semoga bermanfaat buat kita semua. Kalau sampean tidak suka ya tidak usah ditiru. Sampai jumpa di lain kesempatan ya, bos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.